Yele Kute! Yele Kute! Come, come, come. Wetin sef? Ah, wetin? Abeg, I wan reach, I wan see Ogbuefi. Abeg, help me with 500 naira there, abeg. Abeg, be fast, abeg. Abeg, eh? Make I change enter motor reach there. Make I. Just see dey carry bag dey come out. Get up. Which one be this one? Ah, no be wetin you dey Think say you dey wise. No, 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 e no right now. Ah, you think say na mumu I be? The ones wey you don borrow, you don pay? Oga, see, make I tell you o. See, make I tell you. All the responsibility for this house, na me dey do am. Na me dey pay children school fees. Na me dey cook for this house. Na me dey pay rent. Abi this say na mugu I be? Eh? You tell me say make I no write am for wetin? Abeg you. No, write. No, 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 no write am. I don't want make you write am. If you no wan give me rest, if you no wan give me rest, where Lekute? Write am. No, no, no. I say if you no wan give me rest, madam. Lekute. Lekute. Wa. Mami kú ọmọ. Mami kú ọmọ. Mami kú ọmọ na. My father, my son. Look at your life. Oh! Na this thing na make Jagaban fall for stage. Thank you for watching. Please like, share, and follow.